Di antara hal-hal yang membatalkan puasa adalah merokok. Ah, nggih. Araq nente lamun puasa ngerokok? Ndaraq, nggih. Laguq araq dengan saq berpendapat kene, ndeq tembatal lamun rokok, pendet tu ni. Angkah saq araq pendapat aliran saq menu kene timuq sampean. Karena leq bulan Ramadan salah satu waktu yang paling mustajab doanya adalah di sore hari bulan Ramadan. Bilang bian niki mustajab doan tiang pelungguh senamian, ibu-ibu, bapak-bapak. Napi juaq ruen hajat niat tiang pelungguh senamian, ie tegonteng tas. Gonteng tas. Jangan pernah menyia-nyiakan waktu sore hari bulan Ramadan. Ndaq bae sia-siaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ansur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kita sama-sama muliakan para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah salat tarawih yang dimuliakan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tiang pelungguh senamian, malam niki malam ke-14. Nggih, kari 14, kari 16 jelo. Masya Allah, berekeng tedoang, bilang jalo, bilang malam. Poro-poro, poro-poro, jaq lebaran. Nah, dia apa iya tante laloq niki, ibu-ibu, melet laloq kadu baju baru. Melet kadu baju baru. Mbe lamun saq aran Id niki, laisal Id man labisal jadid, walakinnal Id man ta'atuhu jadid atau tazid. Jadi saq aran Idul Fitri niki, berhari raya itu bukanlah orang-orang yang pakaiannya baru, akan tetapi orang-orang yang kebaikannya bertambah. Iya, saq aran dengan tetu-tetu Id niki, berhari raya, adalah orang-orang yang kebaikannya terus bertambah. Apa yang dilakukan oleh tiang pelungguh senamian di bulan Ramadan, taun teterusan leq luah bulan Ramadan. Girang tesembahyang berjamaah, lanjutkan di luar bulan Ramadan. Ya aran dengan Id sesungguhnya niki. Girang tebesedekah bulan Ramadan, lanjutkan di luar bulan Ramadan, seki rajin besedekah. Girang tiang pelungguh senamian sembahyang malam leq bulan Ramadan, lanjutkan di luar bulan Ramadan. Lanjutkan. Tekereng-kereng tahajud, sembahyang malam. Maka bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jari iya saq teparan aran dengan Id. Ha, laguq kari, insya Allah, mudah-mudahan tebelo umur te nggih. Amin. Tedoe kuat-kuat tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Leq bulan Ramadan niki mudah-mudahan tetulul umur. Belo umur. Ha, tenunas tipaq Deside Allah adeq saq belo umur, sehat wal afiat, zahir dan batin, murah rezeki halal dan barakah, mumpung kita di bulan suci Ramadan, di mana doa-doa tidak ada yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, Lamun tetu-tetu nunas bedoe tipaq Deside Allah. Ndaraq doe-doe saq tetolaq. Sehingga setiap waktu di bulan Ramadan itu adalah waktu-waktu yang mustajabah. Nah, jari tiang dateng jok masjid. Napi aran? Baitul Ma'mur. Adeq kesaq napi aran niki silaturahmi kance jamaah. Nah, nggih, saq girang ngaji maupun saq ndeq girang ngaji. Ndeq saq girang ngaji doang silaturahmi. Selapuq jamaah. Adeq tesaq pegawean Nabi, cara dakwah Nabi itu dulu mengunjungi babun ila babin. Jadi dakwahnya Nabi niki dari pintu ke pintu. Lah, lamun ite jaq dari masjid ke masjid, dari pesantren ke pesantren. Nah, niki. Maka kita mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min babin ila babin, dari pintu ke pintu, min masjidin ilal masjid, ila masjidin, dari masjid ke masjid. Nah, jadi mudah-mudahan pertemuan tiang pelungguh senamian malam niki, ibu-ibu, bapak-bapak, teberkahi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, napi saq siq tegaweq leq malam niki teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq baruq terawih adeng badeq lamun menurut pelungguh jaq niki. Jelap niki. Aneh, ndeq tegur. Tiang tolokon adeng tang sembahyang terawih. Laguq leq luah jaq agak jelapan entang, lamun aran jaq bede anu dah. Lamun to bale jaq, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adeng entan, maraq entan sembahyang biase endah. Dan alhamdulillah wah terbiase. Nah, mudah-mudahan endah teriki ada seadeng-adengan, bau jaq adeng-adengan. Laguq baruq insyaallah. Ye paling jelap menurut tiang niki. Ah, jelap baruq. Wah, tak leger ni, wah, tak. Adeng laluq, tak ada berembe. Jalan tol niki. Saya nggak salah aja. Demen, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iya, dan baca lain, ya. Iya sih, tu. Oh, sang iya jaga entan sembahyang terawih tu bobo angen ko, kan? Engkah seadeng laluq, niki, niki. Ah, engkah satek. Tiang? Alhamdulillah, iya saq bagus niki. Adeng-adeng sekali. Oh, saq bajang jaq to musolane niki. Cocok niki. Masjid bajang ngono jane. Ah, jadi teadeng-adeng niki sekali setahun tedait araq Ramadan niki. Ndeq bilang jelo, ndeq bilang minggu. Sekali setahun. Maka usahakan diriq tiang pelungguh senamian, adeq tesaq bagus-bagus care tiang pelungguh senamian, gaweq bulan Ramadan niki dengan ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sunnahkan, wajibkan leq bulan Ramadan. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq perlu teperhatian leq bulan Ramadan niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ada beberapa hukum saq perlu tesampean. Nah, di antaranya napi? Di antaranya hal-hal yang membatalkan puase. Engkah saq puase ndaraq mauq kelaun. Ah, nggih. Ndaq saq puase terus ndaraq mauq. Di antara hal-hal yang membatalkan puase adalah merokok. Ah, nggih. Araq nente lamun puase ngerokok? Ndaraq, nggih. Laguq araq dengan saq berpendapat kene, ndeq tembatal lamun rokok, pendet tuni. Engkah saq araq pendapat aliran saq menu kene kimuq sampean. Oh, lamun ngerokok ndeqn batal unin, sengaq pendet niki unin, pade no maraq entan teambuq areng-areng uni. Ah, ndaq saq sampe menu entan, ibu-ibu, bapak-bapak. Nggih. Jari kullu rihin la yadurru ala siyam. Setiap bau itu tidak membatalkan puasa. Illa dukhan, kecuali tembakau, kecuali rokok. Setiap bau, ambu-ambu saq sengeh atau saq ndeq sengeh, ataupun pendat-pendat niki ndeqne batalan puasen tiang pelungguh senamian, kecuali rokok. Lamun rokok jaq, batal puasen tiang pelungguh, li'annahu ainun, kata ulama. Karena tembakau niki atau rokok niki adalah zat. Napi siq nikmati bapak-bapak lamun te ngerokok? Pendet, kan? Iya, mun tebase anu ulama, iya, wah. Karena yang dinikmati itu adalah asapnya, maka asap ini adalah ain, katanya. Beda lamun areng-areng. Araq dengan nikmati ambun areng-areng? Ndak araq. Aruan sesak, kan? Aruan sesak niki. Beda kance rokok jani. Yang dinikmati itu adalah asapnya. Maka ulama mengatakan, mendalilkan dari sini yang dinikmati itu adalah asap, ya sini batalan puasa. Maka karena asap rokok itu membatalkan puasa, tiang pelungguh ndeq te ngerokok, laguq tokon toleq deket dengan ngerokok. Siq irup ya ambu rokok niki batal atau ndeq puase? Hah? Ndeq. Batal. Ah, hebat ibu-ibu. Dua pendapat. Nia saq ndeq ngerokok aran. Bapak-bapak jaq ndaraq bejawab niki. Jari batal. Nggih, karena baru alasan napi? Pendet niki adalah zat atau ain. Sing saq pendet niki zat atau ain, maka membatalkan puasa bagi yang merokok maupun yang tidak merokok. Ketika dia menghirup baunya, batal puasa. Tiang? Pendet kandoq jangkih. Jangkih niki. Ndeqne batalan puase. Lamun angkos kandoq ndeqne batalan puase. Napi saq tenikmati kandoq? Rase ndeq nambun. Lamun ambun niki jaq tambahan doang niki. Saq tenikmati kandoq, araq dengan besoh siq ambun ente? Silaq lamun besoh siq ambun, jaq batal nenoh lau. Ah, nggih. Jari ambun kandoq niki saq tenikmati adalah rase nen, ndeq nambun. Sengaq kembeq ie siq besoh rase niki. Alamne besoh siq ambun jaq silaq bae. Batal leq pelungguh jaq niki. Ah, nggih. Jari ambun kandoq, ambun parfum, ndeqne batalan puase. Kecuali rokok. Mangkin araq rokok elektrik, vape unin temparan. Berembe niki pade nenda, kance rokok biase. Ah, sengeh ambun, duren ambun. Lapuq ambun. Mauq tengambu doang, ndeq uah ngerasa. Ndeq, sengaq ndeq ngerokok. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak, saq pertame. Saq kedue, berembe hukum tiang pelungguh senamian besuntik? Araq doang jamaah semeton jari sakit, kan? Nah, araq doang jamaah semeton jari sakit. Nyangken puase terus ie mun tejauq jok puskesmas niki. Tesuntik leq tombong, leq buit. Bian-bian nampuq selesai asar. Puase leq kelemaq sampe asar nane jaq ketesuntik bian-bian. Kari sejam buke puase, misal. Kire-kire lantaran tesuntik niki batal puase atau sah niki? Ibu-ibu, batal. Ndeq, malik kedue pendapat. Mule hebat ibu-ibu. Maraq cerite neniki jaq. Araq dengan ndeq berilmu, ibu-ibu, bapak-bapak. Setiap ente ketuan, laguq ceket ngeraos. Setiap ente ketuan, napi unin jawab, "Fihi qaulani." Di sana ada dua pendapat. Pokok lapuq unin te ketuan jaq dua doang pendapat tu ni. Lah, hebat dia jaq araq doang. Ndeq sekeq pendapat sing ketaoq, dua pendapat tu ni. Nu te ketuan fihi qaulani, dua pendapat. Nu te ketuan dua pendapat. Nu te ketuan dua pendapat. Akhir, lah, kan hebat lalo, dua doang pendapat tu. Akhir te ketuan, pire neneq unin, fihi qaulani, dua pendapat tu. Lah, berarti dia bodoh wani. Tetes, pire neneq unin, dua pendapat, tempeleng terus. Ini benar bodoh berarti ini. Nah, laguq pelungguh jaq ndeq dengan bodoh, dengan hebat. Dengan ahli, dengan rajin ngaji. Lamun rajin ngaji, ibu, bapak-bapak, baik di masjid niki, baik di majelis, atau mbe-mbe taoq, leq bale ngerengah video, rengah pengajian, termasuk rajin ngaji. Sai-sai ninggal dunia dalam niat menuntut ilmu. Niat ate angen tiang pelungguh tuntut ilmu doang deket saq wah toaq. Maka kita akan meninggal dunia dalam kondisi syahidul akhirah. Maka orang niki akan dimasukkan dalam syahidul akhirah. Lemaq leq akhirat, kancen sai, kancen bekedek. Nu saq mate leq perang. Hebat. Dengan saq ninggal dunia dalam kondisi menuntut ilmu. Tiang pelungguh araq jarak seminggu atau sekali 2 minggu entan ngaji. Tetapi niat tiang pelungguh saq ngaji lemaq. Niki teitung niki dengan mengaji. Niat niki doang wah tamo pahale. Padahal ndeqman gawe. Ketika kita belum sampai pada pengajian selanjutnya, ye meninggal dunia. Kita meninggal dunia dalam kondisi menuntut ilmu. Ye aran dengan meninggal dunia menuntut ilmu. Lemaq te nuzul. Napi unin berniat. Lemaq ke ngaji, demen nuzul. Ndeq teman dateng nuzul, ninggal dunia. Niki artinya kita meninggal dunia dalam kondisi menuntut ilmu. Nah, iya kena. Jadi setiap mau menuntut ilmu, berniat, berniat, berniat. Maka kita akan meninggal dunia bersama orang-orang syahid besok. Bareng tekance dengan perang niki. Syahidul dunia wal akhirah. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, jadi besuntik niki ndeq batalan puase. Ah, baru ketawa. Nggih, ndeq batalan puase. Jadi ndeq takut. Ande ndeq pelungguh kurang sehat, lalo be besuntik sila. Tiang? Oh, ndeq batalan puase ni Bu Bidan. Ah, Bu Bidan ndeq ketawa niki. Kan dia jurusan niki, ya. Bu Bidan dia jurusan. Setiap orang itu berbicara sesuai dengan bidangnya. Lamun tiang ketuan masalah perbidanan dan penganakan, ndeq ketaoq. Embe entan dengan sugulan bidan, berembe entan pegawean bidan, ndeq ketaoq tiang. Embe entan dengan nyuntikan, ndeq ketaoq. Embe entan dengan, lamun dengan sakit pineng panas, meriang ape oat, ndeq ketaoq tiang. Ndeq ye bidang niki. Maka kita akan berbicara sesuai dengan bidang kita masing-masing. Nah, jadi karena tiang bidang ke adalah tentang syariat agama Allah, maka kita berbicara sesuai bidang. Jadi ulama bebase leq dalam kitab Risalatus Siyam, Al Habib Abdullah Al Masyhur, di sana disebutkan di dalam kitab itu yang namanya ibrah atau suntikan niki, lamun tiang pelungguh senamian tesuntik leq selain urat, urat napi aran niki taoq timpus niki. Selain urat impus, nah, biase ente toq timpus nggih. Ah, niki selain niki maka tidak membatalkan puasa. Jadi uruq mujawwafah unin teparan. Jadi urat yang memiliki rongga. Ya taun impus niki, urat berongga niki. Ya saluran makanan jok dalem diriq tiang pelungguh. Nah, laguq lamun urat niki ndeq berongga, maka tidak membatalkan puasa. Seperti napi? Besuntik oleh tongken. Niki bukan mujawafah. Tesuntik ndeq batalan puasa. Laguq lamun teimpus jaq, batal puasa. Sengaq kemben, impus niki pengganti makanan. Jadi, araq dengan kurus tame rumah sakit, uleq-uleq mokoh. Apun indekene mokoh isi impus. Sengaq kemben, impus itu mengandung makanan. Ya, mauqne di sini ada tafsilnya, ada perinciannya. Lamun suntik bukan di urat yang berongga, ndeqne batalan puasa. Leq impung, leq nae, leq napi aran, leq lengan. Maka niki tidak membatalkan puasa. Laguq lamun impus, wah jelas langsung batal puasa. Napi endah ibu-ibu, bapak-bapak, saq perlu tesampean. Girang niki lueq laloq siq makan sahur. Adeq saq kuat wasek. Jam piren be makan sahur niki? Jam 4. Iye wah cocok niki. Ndeqne saq aru laloq, ndeqne saq telat laloq. Nah, jadi jam 4 tetures, bait aiq wudu, sembahyang sunah due telu empat rakaat, kan? Kemancen teselese, wah entaq anget kandoq. Iye mauq tebekelor, makan sahur. Selese tu, dateng waktu imsak. Persiap demen waktu imsak niki, lalo wudu. Nggih, persiapan untuk sholat subuh berjamaah. Selesai sholat subuh berjamaah, zikir, wirid, iktikaf leq masjid. Bare demen kepongker ruen, napi aran niki, matahari, sembahyang sunnah. Masya Allah, luar biasa pegawe. Deh, ye care ibu-ibu, bapak-bapak. Lamun menu entan ibadah bilang jelo, tahajud, terus sholat sembahyang subuh berjamaah, kemudian zikir wirid sampai terbitnya matahari sampai sepenggalah waktu duha, sembahyang sunnah isyraq dua rakaat atau sholat sunnah dua rakaat, maka tiang pelungguh seperti gawe ibadah haji taman, taman, taman. Pahalanya seperti kita mengerjakan ibadah haji. Pahala ibadah haji mauq te. Apalagi bulan Ramadan. Lebih-lebih malik. Maka ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, jari saq aran sahur niki sunnah. Sunnah sahur niki. Saq aran sahur niki teanjuran gati tipaq tiang pelungguh senamian. Walaupun dengan hanya sekedar nginem, sengaq di dalam fis sahuri barokah. Leq dalem makan sahur niki ada keberkahan. Ndaq bae tinggalan sahur jaq ibu-ibu, bapak-bapak. Ndaq kan saq sekediq, senyolet doang. Pokok te saq tures makan sahur. Nggih, sengaq leq dalem makan sahur niki araq keberkahan di sana. Saq kedue, taqwiyatun lil badan, penguat awak demen saq puase. Anden te makan sahur lueq laloq, laguq rate-rate makan sahur jaq ndaraq maiq irap rase nande. Berembe-rembe kemai. Nah, ndaraq be maiq rase, saq aran baruq tures. Nah, laguq papahan saq buke jaq la ilaha illallah. Ngadaq. Tetu-tetu ngadaq papahan buke. Iye saq polek, cendol, godoh, serabi, lapuq, sing kelorah, bubur, kupi ndeqman. Ngupi pokok terakhir bareng ngudut. Hebat bapak-bapak, sejelo-jelo bau tahan ke? Bau tahan ngerokok. Nggih. Wah, ada terakhir ngudut. Bapak-bapak. Ketika terlalu banyak tiang pelungguh senamian makan, bareh demen sembahyang Isya, la ilaha illallah, kelemah irap. Demen ruku kemonsor. Sugun apa-apa niki jeg bebeh. Nyangke sembahyang niki. Berembe hukum sembahyang? Hah? Batal sembahyang. Yo, kemben batal. Pertama niki hukumnya hukum utak niki. Kemonsor niki hukumnya hukum utak. Napi aran bahasa Indonesia? Muntah, ya. Muntah. Hukumnya seperti muntah. Kemonsor niki najis. Najis niki. Saya paran suci, ndeq angkat. Berasa panas, peris, napi endah rasa? Ah, pait, lengkah. Ndeq kanggo telan. Sengaq kembe niki najis. Pokok wah sugun demen saq sembahyang, langsung sugulane persi beweh sembahyang malik. Maka niki ibu-ibu, bapak-bapak, jari lamun kemonsor niki najis. Kembe najis? Sengaq niki wah tame jok dalem tiante. Pokok wah tame jok dalem tiante niki bercampur dengan najis yang ada di dalam badan. Nah, sing saq najis niki, ye mun ulama beda pendapat leq dalem solat jenazah niki. Mazhab Syafi'i, kanggo mayit niki tesolatan leq dalem masjid unin. Mazhab tiang pelungguh. Sengaq saq aran manusia suci dan dimuliakan. Dia suci, bersih. Pokok zahirne wah bersih, kanggo ente solat jenazah leq dalem masjid. Mazhab Syafi'i. Laguq mazhab saq lain, seperti mazhab Imam Malik radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan bahwa solat jenazah ndeq kanggo leq masjid. Laguq leq musala unin. Musala ton kanggo tegawe. Kembe? Sengaq araq najis leq tian. Nah, baruq niki. Najis niki leq tian, ndeq tekanggo jauq najis leq masjid. Nah, menurut beliau niki. Ah, ye lamun mazhab niki jaq ndeq sembahyang jenazah leq masjid. Musala taoq sembahyang. Ah, nggih, lamun musala jaq kanggo nuni. Leq masjid jaq ndeq. Pada Hanafi pada. Jadi yang membolehkan di masjid itu termasuk Syafi'i dan Ahmad. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, terkait tian niki, leq dalem mazhab tiang pelungguh senamian, lamun tuah ninggal dunia, tetap bersih suci. Selama tidak ada yang keluar. Jadi lamun tiang pelungguh masjid taoq sembahyang jenazah. Kenapa? Karena jasad kita ketika suci, ya udah, boleh dibawa ke masjid. Saq kedua, sebagai tabarrukan, keberkahan untuk jenazah. Nah, iya, ruen pendapat ulama niki lueq, pendapat ulama maraq baruq. Ndeq dua doang, lueq. Ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, makanya ibu-ibu, bapak-bapak, ketika niki keluar, niki najis niki. Muntah niki atau apa ibarat kemonsor niki. Najis. Maka tidak ndeq kanggo tebelet, harus tesugulan. Lamun sembahyang taoq kemonsor, maka batal solat tiang pelungguh senamian. Jika kita puasa, nah, lamun tepuase, sugun kemonsor niki jok dalem beweh, masih leq beweh, ndeqman sugun. Imut belet te malik, batal puase. Nah, ya kaitan maksud dia. Lamun sugun kemonsor niki sugulan, ndeq belet. Sengaq bisa membatalkan puasa. Onyaq-onyaq niki. Nah, nggih, tonyaq, onyaq. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Selanjutnya yang terakhir. Ah, teperlue leq bulan Ramadan niki doa saq sampun tebaca baruq selesai terawih. Doa napi? Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Apal, Ibu-ibu? Apal? Bapak-bapak apal? Tedur. Ndeq apal. Ndeq apal, nah, Bapak. Apalan, nggih. Doa niki tesebutan siq ulama leq dalem Kanzun Najah was Surur. Bian-bian, saq ndeq teman buka puasa, ie tebaca. Baca doa baru. Jadi, saq ndeq teman buka puasa 10 menit, misal demen terahim niki, ie mauq te mulai. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Astaghfirullah, saya memohon pengampunan kepada Allah. نسألك الجنة, kami memohon surga kepada-Mu, ya Allah. ونعوذ بك من النار, dan kami memohon perlindungan dari siksa neraka. Ie artin. اللهم إنك عفو, ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun. فاعف عنا, maka ampuni kami. تحب العفو فاعف عنا, Engkau suka memberikan maaf, فاعف عنا, maka berikan maaf kepada kami. يا كريم, wahai yang Maha Kasih Sayang. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, doa niki tebaca bian-bian. Demen tuah selesai baca, nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi juaq ruen pekayunan pelungguh senamian. Karena leq bulan Ramadan, salah satu waktu yang paling mustajab doanya adalah di sore hari bulan Ramadan. Bilang bian niki, mustajab doa tiang pelungguh senamian, ibu-ibu, bapak-bapak. Napi juaq ruen hajat niat tiang pelungguh senamian, ie to tegonteng tas. Gonteng tas. Jangan pernah menyia-nyiakan waktu sore hari bulan Ramadan. Ndaq bae sia-siaan. Dendeq siang sore hari bulan Ramadan, ie to jalan-jalan lapuq leq ngamang. Justru ie tao tetoko nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah membaca doa tadi, nunas napi juaq ruen kayunan. Urusan dunia, urusan akhirat, untuk diri pribadi maupun untuk keluarga, minta sama Allah Subhanahu wa Ta'ala di sore hari bulan Ramadan. Allah kabulkan, insya Allah. Baik itu dikabulkan fid dunia atau dalam bentuk-bentuk yang lain. Nah, jadi niki tenunas tipaq Deside Allah, jangan sia-siakan di sore hari. Doa niki tepelueq. Sengaq tiang pelungguh senamian di bulan Ramadan, karena doa-doa kita cepat dikabulkan, maka kita minta tiga hal. Yang pertama, yang kita meminta kepada Allah pengampunan dari segala dosa. Yang kedua, kita minta kepada Allah agar masuk surga. Yang ketiga, kita minta sama Allah agar kita dijauhkan dari siksa api neraka. Lamun wah saq telu niki mauq, ibu-ibu, bapak-bapak, ape peten te malik dari dunia? Wah lengkap doang niki. Teampunin te. Saq kedue, tame surge. Jauh dari neraka, dijauhkan dari neraka. Niki wah keselamatan dunia akhirat wah niki. Karing demen meninggal dunia, Allah berikan tiang pelungguh senamian janjinya, yaitu dikabulkan doa-doa tiang pelungguh senamian. Maka ketika tiga hal ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa tandanya, ibu-ibu, bapak-bapak? Di luar bulan Ramadan, dengan saq tekabulan doa saq niki, akan nampak cahaya Ramadan itu di dalam hidupnya. Seke pacun selepas Ramadan. Ye tande teka bulan do'e niki. Seke pacun, seke soleh, seke khusyuk, seke tawadu. Dia semakin merendah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin rajin ibadah. Diamalkan apa-apa yang diamalkan di bulan Ramadan, diamalkan, lanjutkan di bulan selepas bulan Ramadan. Ye tanden teterima Ramadan, ye tanden teterima do'en tiang pelungguh senamian. Karena kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap orang itu diberikan kemudahan sesuai dengan tujuannya diciptakan. Lamun sopoq panjak keciptaan untuk surga, dia akan mudah melakukan pekerjaan-pekerjaan ahli surga. Laguq lamun dengan keciptaan menjadi penghuni neraka, naudzubillahi min dzalik, maka dia akan dimudahkan untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan ahli neraka. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh senamian teicanin pengampunan side Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala dosa dan noda, dari segala kekhilafan lisan, kekhilafan tangan dan pandangan, kekhilafan kaki, kekhilafan hati, kekhilafan segala hal yang berkaitan zahir dan batin tiang pelungguh senamian, dan mudah-mudahan tiang pelungguh teicanin masuk surga bighairi hisab, masuk surga bighairi hisab, masuk surga bighairi hisab, dan dijauhkan dari siksa api neraka. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekedar niki atur tiang, mudah-mudahan araq faedah manfaat.